Kita so tau ngana pe tujuan di mana, Bu? So tua ngana ini, officer? Malam ini banyaknya ular. Ada wanita yang boleh ini, nah. Ini baru. Nah, ini. Halo everybody, kembali lagi bersama kami berdua di sini, Dokter dan Koas kecintaan kalian semua di luar sana. Dokter dan Koas di sini seperti biasa tugasnya selalu menghibur. Stop mencuri, Koas. Jadi seperti biasa, torang di sini akan selalu memberikan resep dan obat-obat kepada pasien-pasien kami berdua di sana. Jikalau kalian sudah di luar nalar, ya. Jadi supaya ngoni kembali ke jalan yang benar. Tanpa banyak basa-basi, let's go, let's go, Koas. Hot boy, cute boy, bad boy, perfect boy. Sebenarnya sama ini boleh ngana, cuma nga pe rambut terlalu lurus. Sebenarnya kase acak sadiki ngana pe kehidupan. Bukan style rambut, ngana pe hidup. Produk Broken Home gak pernah gagal. Yang gagal mah keluarganya. Aduh, iya sih. Iya sih, nda salah sih. Wow. Ini mah broken heart. Waduh. Nabila, kamu mau keluarga yang sempurna? Kamu tahu kan hubungi siapa? Call 911. You call ke sana dan mungkin bila nanti. Masukkan sandi. Masukkan sandi. Masukkan sandi. Oh, banyak arti, eh? Anjing, iya. Tiga POV. Pelan-pelan, Pak Supir. Ya, ya, begini. Pelan-pelan, Pak Sopir. Pelan-pelan, Pak Sopir. Eh, bagus, eh. Dari Kak Gami kurang sehat. Lanjut scroll, kawan. Gue udah 5 hari di sini. 5 hari gak makan. Ini dari Petrus. Iyalah, penembak misterius. Astaga, ini ada dua lagi. Astaga, lucu banget, tolong. Astaga, lucu banget, tolong. Nyanda dapa, nyanda dapa. Aduh. Oh iya, mirip Nicole, kan? Wah. Ih, ramping-ramping butuh pendamping nih. Boleh nggak? Jori berdiri di sampingmu, Clara. Bolehkah orang tua di ini? Jori pe maksud kalau ngana mo ambe raport, sewa jo pa Jori. Yoi. Jori ini kok apa? Orang tua sewaan. I'm just daddy, not sugar daddy. Hey, but you can call me tonight. Besok Rizky, kapten. Besok Supri, officer. Oh, atau BSK. BSK Raihan. Oh, ta kira besok. Sorry, sorry, bro. Sorry, sorry. Ulang, ulang. BSK Rizky, kapten. Oh, ini depe kapten. Officer. Supri. So tua ngana ini, officer? Mohon maaf. Daki ini Joker. BSK Jumat. Besok Jumat. Besok ujian. Besok balap. Besok gue soloin. Sorry, sorry, torang salah mangarti. Torang kira BSK itu besok. Ya. Nyanda re. Nyanda esbek. Wow. BTR kan? Oh. Kami SD, bro. Apa ya, sadar diri? Sadar diri. Gila, SMA kayak gini. Waduh, aku sadar diri ya, makan di jalanan. Waduh. Kami anak warteg. Torang ini kok anak Padang ini, apa tuh? Padang rumput ya. Padang Sahara. Padang Sahara Beats. King pe tujuan riki ilang. Nda bisa ini, wangala dah. Yang satu kelas sama dia full senyum, iyo no. Rajin sekolah. Gak akan terlambat. Nda ada dulu namanya cao-cao, to. Fokus belajar, eh. Demi melihat Fahri Amiruddin. Nah, nah, Elis, Elis, Elis. Elis, Elis. Elis. Ih, Elis. Elis. Fahri ini orang yang cuman upload. Ah, nyanda, Fahri depe nama. Fahri Amiruddin. Laki-laki ngana. Dari JJ. JJ. Ih. Torang se abis dulu baru tong berkomentar, eh. Kita so tau ngana pe tujuan di mana, Bu. Bisa kami mengambil bisanya? Eh, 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 alah, alah, alah. Ah, kena cinta JJ. Bisa-bisanya kamu membuat aku gembira. Bisa-bisanya kamu membuat kami tersipu. Dari Asondak. Aduh, patola ijo lagi. Aduh. Patola ijo. Gak bisa. Malam ini banyaknya ular, no. Panji dan Milenium sulit menghadapi kalian. Kalau mau jadi ular bagaimana? Patola ijo. Ih, aduh. Elsie Barani, salam kenal dari sang pemula Salken gaga cantik. Abis, abis, kena bisa Cijes. Kena bisa Cijes. Marga Sondak memang ndak pernah gagal. Ada satu. Ada satu sobatku Matungkas. Tak ke dia. Patola ijo. Itu kok ini abis pikir. Patola coklat kan jadi grogi tuh. Mana mau lihat patola? Tolak ya. Favorit isap. LA, LA, LA. Nih. Ngelarang pacar gue ke tempat dugem yang nurut satu tongkrongan. Oh, ih. Berarti depe satu tongkrongan. Anak pe paitua. Tuh cewek itu bagaimana orang setulus anak mau percaya dang? Lihat apa yang terjadi dengan temanku. Kalian menyakitinya. Kalian anjing lah. Drama, linknya mana? Drama terus, drama terus. Gacor dulu, Bos. Seleranya tinggi. Ih, dari Posuma. Ih, 168 boleh. Putih. Nggak usah deng jori 148. Kita deng jori tembak SIM. Emang kita goblin aja. Ada wanita kasih yang boleh ini dah. Boleh ke orang ceber ini dah. Mau bawa masuk dengan orang tinggi. Orang ceber ini dah. Torang kok mikir tu minting, ceber-ceber. Mar bersih tamang. Eh, mar manyanyi di dalam. Wangi-wangi torang bobo-bobo Stella. Yoi. Ih, dari Indut 17. Oh, Bapak Tongka Indut, eh? Eh, kayak ada. Nah, ini baru. Nah, ini baru. Dah. Sofa-sofa porno ini. Keo deh. Tapi mama mau bilang apa kalau saya lihat begini? Jangan terlalu terbuka, Indut. Iya, iya, iya. Tapi mama mau bilang apa kalau so lia yang bagini? Baba diam jo pa mama, toh. Ngana ungkep kong rubus. Ngana beking ayam garo, garo telur. Bayangkan. Ayam garo telur gimana ini? Di BKG kan cuma dua. Ayam garo rica. Ayam garo telur. Ayam garo akang. Ada jokes dulu-dulu orang tua kayak ada. Jadi cukup sekian episode kali ini. Semoga selalu menghibur kalian yang lagi sedih, galau, dan merana. Nanti torang akan berjumpa lagi di episode selanjutnya. Tetap terus menonton Dokter dan Koas. Dadah, teman-teman. Aldi.